Hola, ¿qué tal, gente? Sean bienvenidos a un nuevo video. Hola, ¿qué tal, gente? Sean bienvenidos a un nuevo video, sean bienvenidos a mi canal. El día de hoy voy a reaccionar a Baby Metal. Sí, ya tiene tiempo que no reacciono a Baby Metal. Ya van varios días que no subo canciones reaccionando a Baby Metal. ¡Ya nos exhibiste! No sé qué dije, pero bueno. ¡Pero qué imbécil! Yo no sé si me entendieron o no sé, pero bueno. El día de hoy voy a reaccionar a una canción que en un comentario me dejaron... O sea, en un comentario me dejaron un link de casi 45 canciones literalmente. ¡Corre, perra, corre! Y una que me llama la atención es esta que se llama No Rain, No Rainbow de Baby Metal. Está, creo que en vivo porque aquí dice live, así que pues... Antes de pasar a la video reacción, te pido que te suscribas, que es completamente gratis, que no te cuesta absolutamente nada. Y pues bueno, si te gusta este video, suscríbete. Si es la primera vez que estás en mi canal y por casualidad estás viendo este video cuando se está estrenando, pues suscríbete, que es completamente gratis. Dicho esto, vamos a pasar a la reacción de Baby Metal No Rain, No Rainbow. Así que pues vamos a ver de qué va esta canción, a ver si nos sorprende. Vamos a ver si nos encanta como las otras que hemos visto. Yo procedo a reaccionar. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Ok, ahí puedo escuchar violín. Ok. Antes de que empiece a cantar la cantante, porque creo que ya tiene pinta de que van a empezar a cantar. Escuché el instrumento que mostré en el video anterior, que es esto. Si no saben qué instrumento estoy hablando, es de este. Si es que no han visto el video anterior, pues... ¿qué esperan? ¿Qué esperan? El instrumento que primero escuché, o sea, literalmente el primer instrumento que se llegó a notar más claro, aparte del piano, es el violín. Así que pues bueno, creo que ya voy a tener a futuro qué canción voy a tocar. Así que pues bueno, vamos a ver. Ok, es raro que Baby Metal haga una canción de estilo melancólico, que sea muy nostálgico o muy relajado como balada o algo así. Es muy raro porque pues evidentemente Baby Metal hace metal, ni más que haga, no sé, K-pop o no sé. Pero bueno, es muy raro, pero a la vez como que dices, ok, está relajante, a ver si no me meten un scream de fondo después, pero no. Creo que no tiene pinta. Así que vamos a seguir disfrutando de esta bellísima canción. A ver si nos hace sentir algo, porque la melodía, como lo digo, es muy nostálgica, muy melancólica, como balada de esas canciones tristes. Así que pues vamos a proseguir viendo este video. Ok. Va muy buena la canción, me está encantando muchísimo. Suzuka tiene una bellísima voz. Soy muy fan de Suzuka Nakamoto, soy muy fanático. Si eres primerizo en escuchar a Baby Metal y no sabes quién es Suzuka Nakamoto, es ella, la que está cantando. Sí, la que está cantando es Suzuka Nakamoto. Wow, le queda perfectísimo, pero perfectísimo ese estilo de música, ese estilo de melodía, de balada. Le encanta le queda muy bien. Me está gustando, me está sorprendiendo la verdad, porque pues como lo dije al principio, es raro que Baby Metal haga un estilo melancólico, nostálgico, balada. Es raro. Sí, lo dicho, hay violines. ¡Hay violines! ¡Qué hermoso! Y por lo que veo, creo que ya va a venir el coro. Por lo que veo, porque pues por algo está pam, pam, pam y... por algo, ¿no? La letra, no sé de qué habla, porque no hablo takataka, no hablo japonés. Pero... presiento que la canción va a estar triste. Presiento. Porque hay unas baladas que no son tristes, pero... como que su intención tampoco es hacerte sentir triste. No sé si me explico, pero esta canción de Baby Metal, tanto la forma de Su en cómo canta,
y la melodía te transmite como que un sentimiento, ¿no? Como que te transmite tristeza. Así que pues vamos a ver si no nos ponemos a medio video y empezamos a derramar lágrimas de cocodrilo, que no quiero. Ok. La canción está muy buena, el coro perfecto. Insisto, ya me está empezando a transmitir tristeza, nostalgia, ya me estoy empezando a sentir de ¡ah, madre mía! Pero vamos a continuar con este video, vamos a ver. Wow, dijo un perro. Wow, esta canción está muy buena. Ya me estoy empezando a sentir triste. Me está transmitiendo tristeza. Y la imagen que estoy viendo puede que quede para miniatura, o sea, vean. Puede que quede para miniatura, o sea, queda perfecto. Wow. Vamos a seguir porque ya me está transmitiendo sentimiento. ¿Pero qué pasa allá arriba? Bueno, wow, este video me está transmitiendo. Esta parte de, creo que solo de guitarra eléctrica está muy bueno. Queda muy bien, hasta el sonido de cómo lo tocan, la forma en cómo hacen que la guitarra suene en esta canción, hasta te transmite más sentimiento de lo que ya te está transmitiendo la canción. Así que pues, wow. Insisto, la canción está muy melancólica. Insisto, sé que lo dije todo el video, pero es que quiero que quede claro, ¿no? Vaya canción. Ok. Se puede ver hasta en la mirada de la cantante, que es Su. Se puede ver la mirada llena de tristeza. Se le puede llegar a ver, o sea, los ojos se le ven llorosos. Si ven la imagen que está de fondo, se le ven los ojos llorosos. ¡Hala! ¡Hala, mi madre, el bicho! ¡Hala! Es que es perfecta esta canción, oye. ¿Por qué cada pausa es perfecta para quedar para miniatura? ¿Por qué? Pero bueno, wow, esta canción, wow. ¿Por qué no la escuché antes? ¿Por qué? ¿Por qué no la escuché antes? ¡Madre mía! Ay, ¿no es tierno? Wow, me encantó esta canción. La verdad, estuvo muy melancólica, la verdad, estuvo muy melancólica. Muy triste. Te transmite tristeza esta canción, la verdad. Que no estaba sad, porque de plano no me puse sad. Pero si hubiera llegado triste al inicio del video, créeme, me hubiera puesto a llorar con esta canción, literalmente. Pero bueno, chicos, espero que les haya gustado esta canción, que la hayan disfrutado y que les haya transmitido ese sentimiento que a mí me transmitió, a pesar de que no lo demuestro, pero me transmitió tristeza, sí me llegó el sentimiento. Espero que les haya gustado. Si es así, regálame un bonito like que no te cuesta absolutamente nada. También suscríbete, que es completamente gratis, y deja tu comentario. Ya ni sé qué iba a decir. Deja tu comentario, tu like, tu suscripción y activa la campanita para que YouTube te notifique cada que yo voy a estrenar un nuevo video. Así que pues bueno, espero que les haya gustado. Soy el bloguero Flores y nos estaremos viendo hasta la próxima, chicos. Adiós.